Feria secunda infra hebdomadam trigesimam per annum. Salve, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii secundum lucam. In illo tempore era diesus docens in una sinagogarum sabatis. Ed ecce mulier que abebat spiritum infirmitatis annis decem et octo, ed erat inclinata nec omnino poter at sursum respicere. Quam cum vidised Iesus, vocavit ed aid ili, mulier, dimisa es ab infirmitate tua, ed imposuit illi manus, et confestim erecta est, et glorificabat Deum. Respondens autem archi synagogus, indignans quia sabato curaset Iesus, dicebat turbe, sex dies sunt, in cuibus oportet operari, in is ergo venite et curamini, et non in die sabbati Respondit autem ad illum Dominus et dixit, Hippocrite, unus quisque vestrum sabato non solvit bovem suum, aut asinum a sepio, et ducit ad adaguare, anc autem filiam Abrae, quam aligavit satanas ecce decem et octo annis, non oportuit solvi a vinculo isto die sabati. Et cum ec diceret, erubecebant omnes adversarii eius, et omnis populus gaudebat in universis, quae gloriose fiebant abeo. Verbum Domini. Un sábado enseñaba Jesus en una sinagoga. Había una mujer que desde hacía 18 años estaba enferma por causa de un espíritu y andaba encorvada sin poderse enderezar. Al verla, Jesús la llamó y le dijo, Mujer, quedas libre de tu enfermedad. Le impuso las manos y enseguida se puso derecha y glorificaba a Dios. Pero el jefe de la sinagoga, indignado porque Jesús había curado en sábado, dijo a la gente, Seis días tenéis para trabajar, venid esos días a que os curen y no los sábados. Pero el Señor, dirigiéndose a él, dijo, Hipócritas, cualquiera de vosotros no desata del pesebre al buey o al burro y lo lleva a abrevar aunque sea sábado. Y a esta que es hija de Abraham, y que Satanás ha tenido atada dieciocho años, ¿no había que soltarla en sábado? A estas palabras sus enemigos quedaron abochornados, y toda la gente se alegraba de los milagros que hacía. Palabra del Señor. En de Didascon en miaton sinagogon en toisabasin. Caidu gunep neuma ejusa teneas ete decaucto, kai en sun cyptusa, me din mene anacypsa yistopánteles. Ι αυτέν ο Ιησούς, προσεφώνεσεν καί είπεν αυτέ, γύναι απολέλουσαί τες ασθενέγια σου, καί επέθεκεν αυτέ τας χέρας, καί παραχρέμα ανορθώθε, καί εδόξατσεν τον Θεόν. Απόκριθείς δε ο αρχιού συνάγωγος, αγανακτών ότι το Σαββάτο εθεράπευσεν ο Ιησούς, έλεγεν το όχλο, hodi hex hemera yeisin en hais dei ergats en autais un erhomenoi therapeueste kai mete hemera tou sabatou apekrise de auto ho kyrios kai eipen hypokritai hekastos hymontos sabato ouluei ton boun auto eton et onon apotesfatnes kai apagagon potitsei τα ουτεντέθηγα τέρα Αβραάν ούσαν. Χεν έδεσεν χω σατανάς ιδού δέκα καί οκτώ έτε, ουκέδε η από του δεσμού τούτου, τε χεμέρα του Σαββάτου. Καί ταύτα λέγον το Σαουτού, κατεσχύνον το πάντες η αντικέιμενοι γιαουτό, καί πάς χω όχλος έχαιρεν επί πάσιν τοις ενδόξοις, τοις γινωμένοις Ip autu. Ho logos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos, omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Benedicamus domino. Deo gratias.